السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinity Gaming، واليوم رجعنا لكم مرة ثانية في لعبة Metro Exodus. فخلينا نكمل الى ما توصلنا له. اضغط عليه. طبعا احنا وصلنا في القطار شباب. I have to detain you and bring you back to face trial. You do understand the charges you're facing, right? مستعدين؟ Treason. Are you fucking kidding me? Me? A traitor? You tell me, where are you taking that train, huh? Yes. On a simple joyride? No. I see only شنو one هذا؟ answer. You've been forced شباب، and ال Raptor you're running للبيع. back to your masters. الله The عليك. verdict has already been passed. We won't even see a trial. Cut that shit out. What are you carrying, man? Defense plans? You want to buy yourself a seaside retirement with a life, you damn cripple? Plans? Treason? انني لا ارى. We have served you people without question for years. Yes. We have spilled our blood for the cause. Yes. Sold out. They destroyed us and you? I have been a soldier my whole life. I have My whole dedicated life. my life to my people, my country. شباب اللجامة بتاعتي مكسورة. Like you. لزقتها. وين وين وين؟ You will need to be our eyes and ears in there. I think they are Bye bye. so they will be الأجواء مبين transmitting شباب. orders to their PA. إيه، وين وين؟ Try to buy you some time and provide cover if they open up. اطلع لي. You get the idea. You'd better handle this quietly. Good luck. Okay، كذي السالفة. سوف نحاول ان ننقذ المدام. شوي مش ايوه، شوي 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 بشويش. شوفوا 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 كيف اللعب، شوفوا كيف اللعب. الله الله عليك. اختار Y. تعال تعال، اطلع برا، تعال لي. ايوه ها؟ ايوه. لا لا، فينكم؟ We're getting closer. Units are safe and ready. فين؟ شوف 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 We are slowing down. شوف، اتعلم. الله عليك، شيل عيونه شيل عيونه. لا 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 لا، حصل ايه؟ حصل ايه؟ وش اللي صار؟ انا ما خشيت له في عيونه. شوفوا كيف يبغى له اتيكيت. شوفوا التكنيك شباب، شوفوا التكنيك. We're getting closer. Units are safe and ready. هنا في 4 اشخاص. ايوه، فالخطه وش بتكون؟ الشرط ده نص المرجله. ايوه شوفوا، Stand up, Colonel Miller. هم حاسين انه في حد. The brakes on this thing are busted. Don't sweat it, Colonel. My people will help you handle it. المشكلة اني ما عندي رصاص. ايوه شوف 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 شوف، انا مراقب. ايوه ما شافوني، ما شافوني، ما شافوني هذيلا. إيه. شوف يفجروا. Artyom, keep going. This just got serious. What the? Brake! Hit the brake! Stop, you asshole! طيب. It's working again. You goddamn bastard should have shot you on the spot! Why didn't you? Orders to take me alive? Scratch the order to take alive! Fire! Shoot to kill! Attack visible targets only! And mind the engine! Don't hit the boiler! هم ما عارفين. شوفوا كيف هم ما عارفين يعني. ايوه ايوه، ازحف. ايوه كان يحتاج فلتر شباب. خلاص امور طيبه. هذول كيف اسوي فيهم؟ حاسين، هذول حاسين ان انا موجود، حاسين ان انا موجود. شو العمل؟ نهجم. لا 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 لا. شوف شوف شوف. Well, sounds good to me. But what about the order? Well, you'd be demoted, of course. But your subordinates شوف الله عليك. Oh yeah, sure. شديد شديد. ايوه شوفوا شوفوا. بس لا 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 زيرو لا زيرو لا. You motherfucker! Now you've done it! You, your lackeys, your daughters, you'll all be treated not like deserters, but like rabid dogs! A bullet for each of you! I'm shooting you personally! ليش ليش؟ مات ولا ما مات؟ Fire at will! Come on, they're going to tear us to pieces. تتعامل معايا، تتعامل معايا. ايه ده؟ ايه ده؟ انا شجيتك نصفين. اموري طيبه، اموري طيبه يا شباب. جاهزين؟ ايوه، في شيء هنا عندك؟ أيوة عندك. ايوه شوفوا كيف، شوفوا كيف نحاول السيطرة. ايوه don't shoot، كل حل من don't shoot، اطلع برا. ايوه انه القنبلة، انه القنبلة النووية. انفجر يا ولد، انفجر ونط، اقحم. ايوه مش عليك، نط يا ولد. شوف شوف ننتظر القطار، انه اللحظة، انه اللحظة يا سادة، انه اللحظة يا سادة. كرة خطيرة، الله عليك. لا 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 تتزحلق يا ابني، لا تتزحلق يا ابني. انه القنبلة. من ده؟ انه بابي، انه بابي. ايوه ركبنا الى القطار الذي يوجد له ايوه ايوه اطلق. الانتصار يا سادة. سلام. Hell yeah. Oh my god. حبيبتي كم اشتقت اليك. والله شوف كيف يا اخي، لحظات رومانسية يا شباب. بالله عليكم، بالله عليكم، عيب عليك ما جبت ولا هدية. هذا هو الأب. لا تهلكني، لا تهلكني، أقول لك من تو. We stopped 100 clicks from Moscow to check our Geiger counters. Okay. The thing is, they are all in the green, as if they're in a conspiracy. Still, this amazing piece of news doesn't really impress anyone that much. The guys are all confused as to what to do next. And I just طيب اختصر لنا يا عمي. طبعا نحن خلصنا مرحلة القطار من بعد ما فجرنا. ايوه شوف شوف شوف، تعبان تعبان دلوقتي. We are at a crossroads, so to speak, where everybody can help but wonder. Yes. What next? Where do we go from here? Yes, more or less what I expected from you. نعم. You got the picture. حبيبتي. So, is your counter functioning? Have you checked it? Yes, it's all green. Double checked it. Stepan's in the green too. We don't need masks here. So, they were telling the truth. Who was telling the truth? Who was Why telling won't the you truth? answer? Who were those people trying to kill us? Why would they shoot at you, the Order's commander? Explain something at least. You owe us that. Well, I might as well drop the bomb now. The war did not end. What do you mean, did not end? Let me finish. Most of our cities are destroyed. هدي هدي. The rest of هدي the يا country is probably under الغاوية. occupation. To avoid new nuclear attacks against us, Command chose the only viable شباب لعبة Metro Exodus. Play انصحكم فيه. To ensure radio silence, شوفوا هذا الحب. system was created. شوفوا الحب كيف زعلانة. Radio jammers covering Moscow وهذا هو أبها، so that some الأب الحقير radio enthusiasts wouldn't bring more bombs الشديد. down on our heads by whining on air. And it's one of these jammers that got disabled by the hands of those present here. Could you not have shared that before? Say, before Artyom took that radio outside and caught all that radiation? عطى شغلة. I only got briefed half year ago. Under a strict you talk, you ما له ذا، ما له. policy. And then had to tell my people we were securing a weather station. Sir, with all due respect, if we can't go back, maybe we should advance and move on? I have an idea, but I have an idea. rather than carrying on with this silent disapproval تشرب. of yours, check لا the تشرب. airwaves. We should be out of the jamming range by now. So give it your best try. Look for transmissions from the Ark. Do you understand now why we are traitors in the eyes of command? We shut down the jamming station, بابا shot up the guards, انا قاعد ادور لي FM احسن. and ran away from Moscow. Who even needs a trial when the case is so clear? بالله عليك شغل لي اغنية ترمبلاند. Command, what are you talking about? The Moscow Defense Command. Have you ever heard of the Invisible Watchers? I have, but they're just an urban legend. Not بالله عليك ماشي شبكة. our command. الارسال عندنا ضعيف. Sure they care for more than just protecting their asses. You mentioned the Ark. شباب، اللي باغي يسمع اغنية يرسل لي في ال description. Everything out. Otherwise, there is nothing to talk about. Do you think finding that Ark of yours is going to fix everything? يا ولد، عطلان هذا. Not. But if you have a يا ولد. better idea, then go ahead. هو الشيبة. I do. عمي. We have to find a good place for people حول. from Moscow, like Artyom always wanted. Giving them all to the enemy? A grand idea. I say we نعم. solve our problems before moving on to saving all Moscow. All right? Alright. How is it going, Artyom? Not going. وش ما يشتغل له. There's a whole world out here. أنا أحس إن هذا A قاعد world where يسلكني we والله. could live. So far, we only know one thing for sure. Radiation levels are nominal. The air is breathable. But what about the rain? So what? You can't even breathe in Moscow. So, does anybody live out here? We don't know. شباب How would حاولت they treat us? احاول فيها، ما اوصيكم، احاول. What would they do if they found out there are survivors? حصلت تردد شباب. Again, I don't know. Keep looking, Artyom. There's got to be a signal. في signal ان شاء الله، في signal، في كولجيت بعد. 20 years we've been lied to. We know they've been killing people. ايوه، حصلت. Inevitable in operations of such scale and secrecy. Yes, people have died. يا عمي. Bombs killed. عمي. Wait a moment, what was that? سجل سجل عندك. Listen, everyone. 18-5. I repeat, proceed to the rally point. Rally point location. كم اشتقت ليك. 1 8 All right. 1-79. Where was that number supposed to be? هلا والله، هلا والله بالعيال. Standing together. So it is somewhere around here. كيف؟ The Yamantau Mountain. So the route شيء امل اليوم ان شاء الله. like this. This is كيف our goal. الليله؟ So, is this what you had in mind? Yes. This is it. The Ark project is a whole city underground. أضبطكم أنا شباب. Enormous machines, the best experts. It is the Commander General's HQ. All of the country's leaders are there. هلا والله، هلا والله. Restoration work. We will tell them that Moscow is alive. It wasn't all for nothing. Everything will change. Everything. Do you get it? A new life is starting for all the survivors of the عو عو عو. Any single women in that place? فاهمين شباب، فاهمين والله. So I think the moment calls for. Bring it out, Demir. Bring what out, Colonel? Sir, فلبينو It's been sloshing about Yo. in our canteen. Do you think I'm deaf or what? Ah, that. Just a moment. I thought my وابويا ears were وابويا وابويا deceiving ما لا me. تتكلم كذاك. شباب، والله العظيم ما نريد شباب. Trip to the Urals. So we شوف شوف شوف. should make ourselves شوف، هذا من بعد ما قدم لي ذا الشاهي وانا ما مطمن. Bucket of bolts at the very least. شل الشاي مالك، شله. It's about time. Let's call her Anna and be done with it. Nah, go to hell. شوف شوف شوف، بدا ها. Aurora, the Roman goddess of شغلت dawn, قديحة بدت. cruiser of, you know what. You know That's what. better. Not bad. I like it. Ah, beautiful name. Sounds okay, but Yes. the cruiser of what? Yeah, I'll tell you later. Looks like it's decided. Yes, cheers, niggas. Drink to Aurora. ازعط اوبا، جاب Hey, النشاط. Artyom, let's take a look at that map. All right, we had a round. يلا، شوف، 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 شوف. Enough. نروح نشوف ال map شباب، نروح نشوف ال map، ترى لا تفهموا غلط. Full steam ahead. Wow, that's وين؟ some distance. I وين؟ wonder how long it will take. How long? How long? قولي لي بس. How are you, Alyosha? Oh, Anna. I was expecting a How long اللي but I got a bullet from an ugly motherfucker instead. You sure you're okay? Because I know you. Just so you know, طيب. scars attract witness. حان الوقت التمعن. After all those years in the underground, the air of the surface seemed incredibly fresh, intoxicating. ركزوا شباب، ركزوا. But that was not what had caused the crew's euphoria. No. Our one. journey finally got a definite purpose provided by the transmission from the government bunker in the Urals. For 20 years, we thought that neither the government nor military high command had survived. بالله عليك. Turns out they're still around. Where were they while we were eating each other alive in the metro? اه يعني We'll have a هنا lot of questions for them once we reach Yamantau. If we reach أيوة. it. The ruins of our country are under enemy control, according to Miller. And we'll have to شباب، فهمتوا؟ يعني المختصر المفيد، no woman, no cry. ما يحتاج يعني، والله ما يحتاج، مركزين. يقول لك 21 year كان تعب نفسه. ويش الحين؟ اتوقع تو شباب نحن بنغادر الثلج. للناس اللي محبة الثلج، ها، ايوه، شوفوا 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 الجرافيك، والله بعدنا في الثلج. هلا والله. Froze anything off yet, darling? Darling. Here, let's warm you up a little bit. مبسوطة هلا. So, what do you think our chances of getting to Yamantau alive are? It's the only thing on my father's mind. How to earn his forgiveness, get back to Metro and his old life. The life you had always been running from. And to think, I never believed you. بالله عليك، ولا And now I'm looking at this fog, thinking it could actually be hiding our new life from us. Yes, why not? By the way, we should be approaching the bridge soon. ايوه. Damn it! A campfire! Damn it. People! There are people there! Hit the brakes! Sound the alarm! ايوه، بدينا. بدينا بدينا بالجد. Shots fired! Four bogies on a trolley! All hands, report to the bridge on the double. ايوه يلا. Are you alright, Artyom? Yes, I'm alright, man. Pierce the cylinder! How bad is it? يلا. Can we وش move? الخطة؟ No, we're stuck! Damn fog. Seems we ran through someone's roadblock. Yo, commander. Who was it? Any uniforms? None. They were wearing rags. Just some old farts. Old farts, huh? It's just the perimeter guard. Perimeter. Anyone there, even women and children. Do you really think we found them, Colonel? Well, we can't be sure. I was expecting to run into them much earlier. ايه Filipino. Trolley is headed towards the Yo. bridge. Some fortifications. Did you visit your home? This looks peaceful. A village in a Are you from Manila? We need intel. Yo. Here, Artyom. I put a mark on your map. Artyom. Yes. Get Me, there my and name. Find out what you can about that breach. Taking a prisoner would be ideal. مو ذا. You cover him. Yes, sir. May I go with Artyom too? As backup. No. Until we figure out our situation. يا اخي مو ذا كل ساعة يعطوني أنا مهام. These two can handle themselves just fine. Let's go, Artyom. Yermak! نزل حبة لا. The Aurora running again. يلا bye bye guys, see you guys. وش في هنا؟ حريقة. حريقة والله حريقة. Artyom, don't forget your backpack. حبيبي والله حبيبي. A portable workshop, so to speak. Yes, The man. manual is inside. It doesn't come with crafting materials, though, so keep an eye out for those. Alright. Let's move out, Artyom. Thanks, bro. Just be careful out there. Yes, man. You take care, man. I gotta say, that was one flimsy roadblock. One flimsy. And those guys, well, they didn't look like army men at all. Just old men. ايوه يعني هلا اروح انا قدام. Careful out there. ايوه شباب بدينا بالجد ترى. ايوه اشوف ناس تزحف. اشوف ناس تزحف. ويندي تعالي واحبابي. هذه نوبة هي تبى تصير. Ah, that was great. وامك هوب شباب كيف دمجنا والله. انقر على راسك دش في الحديد. Okay ما مشكلة. كيف؟ Say, that was one flimsy كيف roadblock. ترتيب؟ And those guys, well, they didn't look like الزحلطة. Are you ready الزحلطة؟ يلا. ايوه. تعالي. Yo. Do you hear that bell? We must have given them a good scare. تعالي. Maybe they served the enemy, enslaved or something. ايوه زحلطة. ادفرش والله. Going down. اها. كذاك سالم. Ah, that was great. عقب يجي. شكلها من محبين الزحليطة. Hey, what was that? What was that? ما خبرش. Did you check it out? ما شاء الله. طرشيني انا check out ها؟ ولا انت حالفه ما تصيري؟ ايوه flashlight. Anyone here, bro? Anyone here? Oh my God! What happened? Oh my God! Yes, إنه المومياء. I took a look around while you were inside. Yes. That electric tower there looks like a perfect sniping position. Let's go. والله أنا ما عاجبنها وين. كأني تأخرت عليها تقول. حمو تأخرت علي. أيوه في حد هنا شباب. هذا من؟ مستر غراب. أيوه. يعني لازم نحن نروح في ال X. هي يعني هيجي وهيجي. Okay. خلاص فهمت Look, شباب. a rabbit. A rabbit. مو rabbit انتي. من كذا؟ ايوه. فين؟ ندخل هنا؟ ولا؟ في اصوات حيوانات، في اصوات حيوانية. الله عليك يا غراب، الله عليك يا غراب. Ah, a boat. You won't have to go swimming after all. Yes. The locals probably get around mainly by boats. No need to more cases swimming in the house. Okay. أيوة، Artyom, دفوا شباب، دفوا. I'll while you take هلا. the boat to the church. ايوه دف دف. I'll call you when I'm settled. ويش؟ يعني حضرتش ما تجي بعدش. Break a leg. والله العظيم. دف يا ولد، دف يا ولد. يعني يسار يسار. اوي شو ذا الوحوش؟ لا يا رجال. طيب كيف ادف؟ كيف ادف؟ دف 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 دف. ايوه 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 ايوه. حلو، حلوين الدفه. شباب اللي ما يعرف يتعلم. شفتوا حوشنا شباب وينهم؟ لا ايش ذا؟ ربيان شباب، ربيان من نوع الجامبو، ربيان من نوع الجامبو. دف يا حبيبي دف. ايوه بس وصلنا. طيب ايوه ايوه. Looks like you've been spotted. Artyom, there's a woman on that bell tower waving a rag or something. Please investigate. ايوه هناك woman People at the church. None seem to be armed. تحتاج الى المساعدة. Open approach. Let's not fire first, okay? Okay, no fire. لا والله نجونا. نجونا بأعجوبة. Weapon cleaning. عوين ان السلاح متضرر لازم نغسله. زي كيف بسيرته؟ يمكن نلقى بسيكلي. ما الخطة يا شباب؟ خلاص فلازم اقدف قدف. ايوه هلا والله. لا حول الله، ما بحذر منه. كان يصطاد المسكين. شوف كيف حصلت اشياء. السلام عليكم شباب. ممكن الشنطة بس؟ الله يرحمك. لا حول ولا قوة. هذا وش كان؟ كان يسوي مخلل بس ماتوا مساكين. طيب بنشيل المخلل عنكم شباب. طيب خلاص ما في شيء. ايوه كنيسة شباب. ايوه السلام عليكم. هلا والله. شوف شوف الكتكوتة، شوف الكتكوتة. Sinful lures of the enemy. And to those who fall, You're all evils. You don't save anyone. They killed my friends and my daddy. ايوه، ممكن ان نكون اصحاب. اتوقع وصلنا شباب. وش صار؟ Come up here. حصلنا المكان شباب. قسم بالله هالكان. Come up. وين up؟ ايوه. The man from the train. He's here to save us. Yes. I can't believe this. I had all but lost hope. We're not from here either. Silantius locked us up here a year ago. Yes, the bridge dwellers won't even talk to heretics. But I'll tell you everything I've seen in this place all that year. Oh, it's the bridge guard. Silantius fooled them just like the locals. But unlike them, the bridge guard have guns. Run! There's a way out down here, and there's a boat at the dock. We also have one, but it's too small for all of us. Artyom, she's alright. Get to the boat. We will rescue her later. Don't worry. Go! Nasty and I can get to your train by ourselves. We've been thinking about escape for a long time. Even got a boat. But we didn't have anywhere to go until you showed up. شلون بدنا نوصل مرقل شباب؟ الشردة. ايوه. شوفوا شوفوا شوفوا. نحاول نشرد. Artyom, I can't cover you when you're inside. I'm taking position to meet the woman and child. I know you can handle this just fine. لا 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 لا. لا. نحتاج إلى قارب. أيوه، هو هذا القارب. نزل نزل يا ولد، أسرع. لا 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 لا، مشكلة يا ابني. قدف قدف يا ولد، أسرع. لا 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 لا، كمان مين، أسرع. يمين يسار يمين يسار. شوفوا اللياقة شوفوا اللياقة. وابوي وابوي مدى. Are you alright? A shame you couldn't get away quietly, without bloodshed. They're bound to hate us even more now. Oh well. Artyom, Katya, and Nastya are with me now. See you aboard the Aurora. Check the map. Looks like you can row straight to it from there. Map. What is the map? ولا اوكي انا جاي. ويو! ايش ذا؟ ايش ذا؟ تفضل. ايوه. دق في عينك. دق. نوابة ذا مو ذا. قدف يا ولدي. Artyom, over here. ايوه في حصلت حد. لا حول ولا قوة إلا بالله. السمك الجائع. السمك الجائع يا شباب. حوت. جانا الحوت. وش اللي جالس يصير؟ ايوه الشردة الشردة. الحمد لله. اوه اتعرق. It's fucking huge. نعم انه هيوج. والله اشكرك يا The الزميل. old man sent me out as a forward sentry. Told me that I was to sit tight and under no circumstances look for any action. So I just had a front row seat watching you there. Front row seat. And so you subdue the occupation forces peacefully with a holy cross and a prayer. Yes والله شوف المدينة كيف غرقانة شباب. Has already reported on the cult. كلها غرقانة. How about we trade places? Yes. I'd hate to come back to Moscow without even firing once. No, I was man. trying to win a girl over from one trader. Tough luck there. شوف كيف. Why does everybody else get fun missions? The Wow. colonel does criticize you and all, but he gives you all the best action. I don't Is know, this man. his way of showing affection or trying to get you killed? Yes, no, sometimes I have yes. to say it's unfair. I've been dragged out of Moscow and for what? Moscow. Stoking the furnace and sitting in a bog with a dumb spyglass. Spyglass? Here, though, we do have a chance of finding some loot. There is this plane there. Just leave something for طيب شباب، لغاية هنا ننهي حلقتي لهذا اليوم من لعبة Metro Exodus، واتمنى ان اعجبك اللعبة. بصراحة هذه الحلقة كانت حلقة يعني كثير من الاثارة والغموض والقروش. طيب شباب، اذا عجبك الفيديو فلا تنسى تضغط like، واذا ما عجبك الفيديو كمان اضغط like واشترك عشان يوصل لك كل شيء جديد. سلام. You and I.